We got one more episode, my friends. One more episode tonight. Let's do it. The final episode of the night. Spy Family. Let's go. 世界各国が水面下で熾烈な情報戦を繰り広げる時代、オスタニア政府要人の動向を探るべく、ウェスタリスはオペレーションストリクスを発動した。進み始めた。Interesting, interesting, interesting. Honest about everything else except the fact she's an assassin. 私の社会学習はもちろん教師について調べたければわしに尋ねても結構。聖職者の教授を語ってやるぞ。各自調べたことをレポートにまとめ金曜日に発表してもらう。ダミアン様はお父様の？聞ければな。I said this to my wife earlier, and it just popped into my head right now. I just keep getting these random cravings for it. Golden Nugget cereal. So weird. Anyway, I just thought I'd share that with you. Back to Spy. What would you say? Anya-chan, what? What about you, Anya? Oshigoto chousa? Watashi no oshigoto? Dotchi no? Ahaha! Ii desu ka, Anya-san? Anya! Watashi no oshigoto wo shoukai shimasu. Ui.You pregnant? 最初は弟を養うために始めた仕事ですが、今では誇りを持っています。店長もおっしゃってました。この仕事は軍の兵隊さんと同じで、国家に命を捧げる尊いものだと。あ、早速店長から依頼が。この方がお客様ですね。とっても売国クソ野郎殿です。アーニャさんにはお伝えできないようなひどいことをたくさんなさっているようです。Amazing. お店がすべて調べてくれますので、あとはただ乗り込むだけです。基本は剣敵必殺ですが、人違いだけは絶対に NG ですので、事前資料にはよく目を通すこと。やましいことはありませんので、堂々と。クセ者だ。刃にも力が入ります。このお仕事に必要なのは肉体や技術の鍛錬、他には人体構造の勉強などでしょうか。お相手も人間ですから、せめて苦しませず一息に眠らせてあげたいものです。急所への正確な攻撃。大丈夫ですか、アーニャさん。ロイドさんにはトマト祭りに出かけてたと言い訳しましょう。She's yeah.You guys still talking about golden nuggets? Golden nuggets are like these little golden balls. They're very sweet. They're delicious. It's a cereal. I don't know how to compare them to anything in America because it's hard to describe what they taste like. But it's a cereal. It's just very, very nice. You ever come to... It's my favorite cereal. It's lovely. Yeah, I don't know what the hell just happened there. we haven't seen your... do her assassin stuff in a while, you know? それがいいです。市役所のお仕事は立派ですが、少々退屈かもしれませんし。Yeah, maybe go talk to... ただいま。Maybe go talk to Lloyd. ちっち、カクカクシカジカ。ん、了解した。All right. この病院の精神科が俺の責任。No, that is underrated. That is literally what it's like having a conversation with my kids. It's literally like, it's the fucking, it's, that's so spot on. That is literally it.My kids literally just look at me and they're like, Habla guba bla bubule! And I go, oh, really? Wow, that's really interesting. That's amazing. That was fucking great. That was great. One more time. Tadaima. Chichi, kaku kaku shika jika. Hmm, 了解した。 Alright then. この病院の精神科が俺の職場だ。 Alright then. 事前にお前のことは伝えてあるが、迷惑はかけるなよ。まだそんなにメモるようなこと言ってないぞ。ところでその格好は何だ。調べ物の定番ファッション。そうか。Wait a second. Is she going to Anya is young Chica? She is in a way. 精神科はあまり関係ないが、この方が俺も多少はらしく見える。She's not gonna go to school and she's not gonna go to school and talk about what he's thinking, is she? いるだろう。で、どんなことを調べるの？ Well, golden nuggets. まずは、なんでこのお仕事を選びましたか？ You want me to put a picture of the cereal in Discord? I'll just quickly show you guys now. Someone else do it. Here, look.
Golden Nuggets. Golden Nuggets cereal. There you go. There you go. Let me just make sure there's no pictures of boobs on my screen. Nope. Cool. Yeah, this is literally it. Bam. There you go. That's Golden Nugget cereal. Ba-ba-ba-ba. This is what they look like. Just these golden balls. They're awesome. It's just like a sugary... It's just sugar. It's just a sugar ball. He meant someone else, and he said, put one. Yeah, no, no, I did. I did it, Luke. What? Well, it doesn't matter. I showed you guys anyway. They're awesome. Very, very nice. They look good. They are very good. They are very, very good. This guy misreads everything I write. T, I don't know what you're talking about. This shirt isn't blue. It's red. You crazy, T. 選択の理由？そうだろう。人は誰でも風くらい引くだろう。体だけじゃなく心も同じだ。世の中には心の風を引く人がたくさんいるんだ。戦争が終わって何年た。T, why are you talking about Maroon 5? Crazy. T, T just chatting about music again. でも苦しむ退役軍人なんかもまだ大勢いるしな。あわよくば。表舞台から隠遁しているデズモンドが何らかの病気であった場合、医者という立場からアプローチできないかと考えてのものだが、固く決意したのは大学。Oh, she's writing down the wrong things, guys. 次は職場の雰囲気はどんなですか？雰囲気な。あら、ボージャー先生。もしかしてその子が先生のお子さん？同僚の皆さんだ。ご挨拶しろ。よろろそお願いするます。宿題して偉いね。いやー、クリクリしてお姫様みたい。お菓子あげる？それなのに、尊大なところもなく、みんなに慕われてる。そういえば、神経科の友達が今度の会合、ぜひフォージャー先生持って行ってましたよ。院長も次のゴルフにって。父人気者。まあ人付き合いは大切にしてる。Very sociable, very sociable. 顔は広げておくに越したことはない。情報やコネを得やすくなるし。何よりスパイにとっては、え、あの人がと思われる人物像になりきるのが肝要。They're actually real. さっきからよくわからんタイミングでメモってるな。この仕事で大変なことは何ですか？いい質問だね、お嬢ちゃん。そうだな。やはり心という目に見えないものを扱う難しさだ。医者は魔法使いじゃないからな。他人の心が読めるわけじゃない。なぜお前が得意げ？わからないからこそ。まずは先入観を捨て、根気強く丁寧に観察し、対話するしかない。本当はもっとその腕を生かして、臨床の場に出てほしいんだけどな。That's what I'm hoping for as well. 研究の方が忙しくて。まあ何が大変って、やはり任務と兼業なのが一番だな。さて、我々は仕事に戻るか。じゃあね、アニャちゃん。This guy is side jobbing a doctor. 診療か？ Kinda sounds a bit dodgy when I put it that way. それはちょっと無理だ。研究の方も部外者にはあまり見せられん。まあ、診療室を見せるくらいなら。今日はこの部屋を使う予定はないしな。手術室と違う。普通の部屋みたい。緊張感を与えんよう配慮されてる。脳みそ改造マシンどこ？お前は精神科医を何だと思ってるんだ。バカなこと言ってないで残りの質問済ませるぞ。ったく、何のアニメで覚えた？もう大体終わった。あとは来た。父の仕事終わるまで待つ。スパイ大変。そうか。じゃあこれでもやって待ってろ。ああ。診療で使う道具なんだが、この箱庭の中に人形や小物を好きなように配置していくんだ。楽しいぞ。つまんなそう。いいか、他のものには触るなよ。うぃ。10分くらいで戻る。She's gonna touch stuff. DSM の改訂版に関する週末に届くそうです。ありがとう。She's touching stuff. She's gonna do it. 偽装の都合上、当然院内には数名の協力者が潜入している。また別任務の依頼か。病院の方とのスケジュール調整は。抜かりなく。先ほどのお子さんがアーニョ・フォージャー。よく懐いてますね。予測不能で苦労してる。先生の思考を上回るとは驚きです。いや、この上には部屋とかないぞ。しまった、隠し通路バレちゃう。
気のせいでしょう。まあとにかく治療においてそのような話が出た場合、我々としては慎重なスタンスを。論じるだけ時間の無駄だ。会議は終わりにしよう。あ、アーニャもそろそろ戻らないと父帰ってくる。足挟まって抜けない。アーニャ大ピンチ。 Not wet。 そっと。本当だったんだ。医療ミスで死んだ赤子の霊が出るって本当だったんだ。諸君、会議を続けよう。そうしよう。これからは心霊話をする患者に対し真摯に耳を傾けよう。さて、あいつの箱庭はどんな形になってるかな。こうなった。この無数に散らばって埋もれた人形は、それは、悪者のローリングスイープアタックに全員やられた。なんてことだ。意味はわからんが、とにかく大惨事。振り回されっぱなしで気づけなかった。孤児院からいきなり知らん大人の元へ連れてこられたんだ。極度のストレスがあって当然だった。いや、父、これはきっと子供なりに必死に押し隠して耐えてきたのだろう。それがまさかここまでの巨大な闇に膨れ上がっていたとは。いや、俺はもしや気づかぬふりを。そうだ、これは俺の弱さだ。スパイ失格だ。早急なケオ、今日はもう帰ろうか。本屋でスパイウォーズの新刊でも買って帰ろう。いや、やったー。ご飯の後、レポート一緒にまとめようか。メモはちゃんと取ったか。父、それはスパイのことが。これは全く読め。これは、アーニャ頑張って一人でレポートやる。そうか、偉いぞ。お前は最高だ。うさん、僕も将来この仕事を継ぎたいと思いました。終わり。ん、気持ちの伝わるエレガントなレポートであった。では次、アーニャ・フォージャー。父のお仕事はスパらしい心のお医者さんです。父は患者さんの心の平和のために毎日寝なかったり胃薬を飲んだりしながら頑張ってるます。戦争で大変だった人たちも助けたいと言ってるます。賄賂か何かの因果か。あとたまに患者さんを殴ったりするそうです。ライド・フォージャー。どうした、黄昏。いや、少し後日学校に呼び出されたロイドであったが、スーパー弁明術で事なきを得た。ベヨルン。I missed something. Lloyd was talking. スーパー弁明術で事なきを得た。トップシークレット極秘任務か。暗号。アーニャ、トップシークレット。暗号がどうとかいう以前の問題だぞ。それじゃあ、こいつの字はこの俺の解読技術をもってしても読み解くことは不可能。夜勤に行ってくる。ちゃんと勉強もしろよ。香りがします。はは、お願いがある。何ですか、アーニャさん。アーニャの代わりにアーニャの言う通り書いて。暗号完成。いいか、これは極秘。Oh no, I see where this is going. お嬢ちゃん、手紙なら切手を貼ってポストに出してね。スパイなんとかってアニメの真似して。ああ、そういうこと。あの家のお子さん、いつもスパイごっこしてるものね。よう、何してんだ、こんなとこで。もじゃもじゃ。What's Scruffy Head doing there? What's Scruffy Head doing there? チェ、留守か。しょうがねえな、出直すわ。なんだこれ、ロイドの伝言か。
シークレット。おはよう、アーニャちゃん。 MZ 41D、 Thank you very much for the sub。 Thank you very much for the resub。 7 whole months? You crazy, crazy person。 7 whole months。 God damn。 Thank you very much for the resub。 Appreciate you, my friend。 MZ41D。 違うの？わかった！最近流行りのクイズでしょ！トップシークレット。暗号だ。解いてみろ。なもん、なんで俺が解かなきゃいけねえんだよ！てめえが解け！Hello, MZ41. 明日誰が来るか楽しみ。Who shows up tomorrow? ふ、さすがだな。あの暗号を解くとは。ん？ああ、これ昨日の。結局何だったんだ、暗号みたいだけど。この柔らかな筆跡。もしかして女性の、石鹸みたいないい匂いもするし。あーで。これはまさかラブレター。東西切手の情報やフランキーさんを舐めてもらっちゃ困るぜ。暗号の一つや二つ解読なんざ朝飯前だっつーの。興奮して一睡もできなかったけどな。アイス。朝日が眩しいぜ。わざわざ暗号を使って呼び出すなんて。一体どこのエージェント。いやいや、それともミステリーマニア。恋の暗号を解いて私に会いに来てねってか。 He's not。 トップシークレット。 There's a big fly buzzing around my ear。That's where the episode ends. That's where the episode ends. That's where the episode ends. What the fuck kind of, what is that? What is that? Are we just supposed to accept that? Answer me this. Does next week answer what the fuck happened there? Does next week answer, or are we just supposed to accept that Frankie just got screwed? Because Spy Family could go one way or the other. It could literally just... It doesn't, does it? No. No, nope, it doesn't.